Cordial saludo, feliz anochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Contento cu boso ta uni boso mes na otro vodcast di awe. Awe nos ta ya na edicion number 79 di e vodcast aki na caminda pa aki un luna nos cumpli un aña haciendo e programa aki bibo y directo for di W Manor. Manera cu mi ta haci den introduccion di tur e programanan, mi ta gradici bo pa ta den sintonia y pa ta pendiente semper di di nos conversacionnan, di e topiconan cu nos ta conversa di dje. Y danki nesnan tambe cu semper ta hopi pendiente pa pone nan comentario, pa haci pregunta y cu te hasta despues di e vodcast ta comunica cu cierto di e invitadonan pa sigui conversa cu nan. Manera bo sa e idea di di e vodcast aki ta pa por Crea mas plataforma pa nos por inspira nos hendenan, pa nos motiva nos hendenan pa dialoga mas, pa por conversa mas, pa por comunica y expresa miho. Y nos ta hopi contento cu hopi di e invitadonan aki ta expresa cu via via e plataforma aki mas caminda y oportunidad ta habri pa nan y nos ta masha contento pa pa cu esaki. Manera cu bo ta manera cu bo sa djaluna nos tabata tin Ruthie Frieswijk Bergen, Lady Ruth, acerca nos akinan na W Manor. Un programa hopi placentero y mi ta sigur cu e programa di awe, e talk show di awe lo bira un talk show hopi placentero atrobe. Si bo a wak e invitacion riba Facebook of si bo ta den mi broadcast list riba WhatsApp, bo lo a haya e link caba pa bo por a tune in y disfruta Di e talk show di awe, si bo si bo ta desea di baha fe Facebook y bai wak riba YouTube, esei ta posibel. Subscribe na mi page of buska mi page riba YouTube, Edjean 297, E D J E A N, Edjean 297. E riba bo lo bai haya e live video aki tambe pa bo por sinta unda ku bo por ta den komunidat di wherever you are pa bo por disfruta di e kombersashon. Pero si bo kier bo ta pone komentario si, bo por hasi bo preguntanan y interact Cu e invitadonan di awe. Anto si bo haya e e broadcast for di for di WhatsApp di mi, bo lo a mira cu awe nos ta bay regala karchi. Pero mas laat bo ta bay scucha karchi di kico nos ta bay regala. Pero pa esey nos ta desea di bo interaction, pa bo like e video, pa bo share e video, pero tambe pa bo por di un manera of otro comunica cu e invitadonan di awe haciendo nan pregunta of dunando bo comentario. Manera mi a bisa, si bo wak e invitashon bo sa ku awe mi tin dos invitado na kas akinan kombersando ku nos tokante no solamente nan abilidat artístiko, nan abilidat kreativo, pero tambe un proyekto hopi úniko, un proyekto hopi spesial ku nan ta preparando ku lo tuma lugá dia dieseis di aprel, aki dies dia, dieseis di aprel, right? Aki dies dia. I por sierto, si bo ta mirando na kanal 23, esei ke men Ku bo ta mirando un programa ku a tuma lugar dia seis di aprel. Pasobra e programa aki ta pasa algun dia despues na kanal 23 tambe pa e esnan ku kier sinta mir'é via cable television. E programa aki a tuma lugar en bibo for di W Manor, nos hogar, dia seis di aprel. Sin bisa muchu mas, ta momento pa mi introdusí mi invitadonan. Ku mi konosé un par di aña kaba, ku a yegi traha ku mi den algun proyekto kaba, i mi ta atmirá nan pa nan, no solamente nan talento, nan nivel kreativo, pero nan kurashi pa hasi kos. Anto esei ta pone ku awe nos ta kombersando riba un proyekto speshal i mi ta duna bon bini, bisa bon bini na Steven Diaz i tambe na Denzel Tromp. Kon ta ku boso? Bon. Estamos aki. Danki pa aseptá e invitashon. Contento No, cu danki pa asina invitarnos. como a message bo, Steven. Di biaha. Di biaha Di ba biaha. responde. Ah, y mi, mi ta haya great cu, cu na caminda pa un proyecto asina special, asina unico, cu toch nos tambe por duna e aporte nan pa, pa haci Sigur, cu sigur. e, e detayenan di e proyecto aki ta yega mas cerca di esnan, cu por ta no a scucha di dje of no a scucha mucho, mucho di dje. Of cu si a scucha di dje, pero gewoon cu kisas kier desea, of ta Poco desea mas di sa mas elabora. detaya kico Sí, ta sí, sí. kico. Manera mi ta hasi ku tur mi proyektonan, tur mi proyektonan, tur mi talk shownan. Promé ku nos bai papia di proyekto, eigenlijk mi ta duna e oportunidat na mi invitadonan semper pa introdusí nan mes. Semper mi ta bisa in a nutshell, pasobra tin invitadonan ku segun mi si mi duna nan chèns pa introdusí e lo bira un kos di dies dje sinku minüt. Pero no, pa esnan ku ta mirando, mi ta duna bo e oportunidat, Steven, pa introdusí bo mes, ken bo ta, di unda bo ta bin. Well, manera bo menciona, mi nomber ta Steven Diaz. En laat mi purba así in a nutshell, right? M'a cuminsa den un edad hopi young, m'a cuminsa riba instrument di drum. Semper for di for di chikito mi mayornan a mane wak e e deseo, e habilidad, anto nan a purba yuda mi cultiva esei, no? Cu cu ta hopi importante. Dus na un edad yòn mi a kuminsá studia um, den, den iglesia eigenlijk, mi a kuminsá toka, mi a haña promé oportunidat pa kuminsá toka i wòrdu eksponé na e instrument, right? Um, so mi a kuminsá lès, mi a, mi a studia mas o menos seis aña serka Richard Holman, tempu ku FDEC tabata eksistí. Ok. Um, despues di esei un, un aña mi a, mi a, um, mi a haña oportunidat di bai, bai un drum set and percussion camp di Carlos Bislip, right? Anto pa kasualidat e camp ku mi a konosé Denzel. Um, Anto deinan mi ta kere un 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 perspective a habri di kiko tin te maken ku studia e e e art form aki lokual ta muziek. Anto deinan mi haña oportunidat di bai studia na Arubaanse Muziekschool, Skol di Musika Rufo Wever. Anto to be honest pa pone den in a nutshell e nan tur por ta habri, mi a konosé tur tipo di hende, tur tipo di eksperensia ku a arte di tarima, pero no solamente esei pero produkshon, organisacion, logistica di evento, tur eseinan, dor di a a pasa un trayectoria hunto cu Carlos Bislip como su asistente personal cu tur eseinan. Dus anto te cu awendia, awor aki den mi etapa di bai studia afo. E aña aki? E aña aki, si. Ki luna? Augustus lo bai. Augustus? Yes. Bo ta bayendo? Merca. Merca. Si, si. Cua Poco parti? m'a bai, m'a februari ta ta, m'a bai fin di februari pa haci mi audition na na pasobra mi a worde invita pa haci un audition anto m'a get accepted, m'a haña tres tres scholarship na e scol. Nan ofrece mi dus, Wow. dus m'a danki Dios p'esey anto awor si m'a m'a dicidi okay. Cua Yega cua tempo. parti di Merca Na bo ta bai? Louisiana. Louisiana. Louisiana mi ta bayendo, Very si. nice man. Yes. Congratulations. Thank you, thank you. E la zona cu uh, e, e trayectoria a cuminsa, cuanto aña bo tabatin? Around like six, mi por pone. Seis aña? Mas o menos. Y awor bo sí. tin? 23. 23 aña, imagina bo. Dus toch wel bo tin hopi aña Sí, sí. den e entorno um, artístico, entorno... Or bien, bien exposed Correcto. to, to e, e field aki, no? Sí. Desde semper bo tabata sa cu esaki ta echt loke bo kier haci? Bisa, bisa bo honesto no, ami ta un, ami ta, mi semper ta un fan di, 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 mane, mechanics cu cosnan asina. Semper mi a pensa mi lo a bira un, mane, un, un, un engineer, mechanical engineer of something like that. Pero porque bisa, eh, eh, this is very interesting. E, e, e day ku mi a disidí ku this is what I wanted to do, what I wanted to do, was tabata e dia ku mi a wòrdu puntrá kiko mi ke studia. Ku, ku tabata na e mesun camp ei di Carlos Bislip. Ku tin un hopi bon amigu di mi ku yama Siegfried Hart, sigur bo Sí, konosé. claro. Ku ma den e camp ei mi a man'é krea un bon bond kuné. Te el a puntra mi, pero kiko abo ke, pasobra el a, mi a puntr'é puntra promé, anto el a puntra ami, mi di, pasobra kiko ami ke studia drum. Man el a, for di nan el a nase, ta man'é, You know what, I, I, I enjoy this so much to a sense, ku mi kier, this is what I wanna do. Right? Anto sea desaroyá na manera, okay, awor ban, ban purba di narrow down what in this do I wanna study. Korekto, Right? mas spesífiko. Mas, mas spesífik, si. Abo Denzel, kon, kon tur kos ta kuminsá? Ku kuantu aña? Mi tabata tin, mi ta kere ocho aña. Mi tabata den taekwondo eigenlijk. Ok. Tabata den taekwondo y ya mi mama el a wak mi tabata gusta toca desde chikito mi mama ta tin un dvd di Maná anto e ta pone den sala si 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 anto mi tabata toca e ta wak mi ta bati anto el a bisa mi no e mucha ki tin ku bai muziekschool pero mi tabata mucho chikito drums bo mester tin ocho aña mes korekto pasobra bo mester sa lesa dus ora mi a hasi ocho aña mi mama a manda mi muziekschool mi a stop ku taekwondo Ya, y eigenlijk ami, mi kier a bira un brandweer na chikito. Con mi? Mi no sa, ma semper a e master. Ok. Ba esta Paga den na candela. bida, den Paga candela. Pero, Ok. pero mi no sa. Ya, na e camp tambe, 2013. 2013, esey ta eigenlijk, asina mi a wordo introduci na Carlos tambe. Ok. Na e camp ey. I mi a wak tambe, ok, no ta drum so tin, tin hopi mas percussion. Tin, percussion ta un area asina amplio. Anto, despues mi no a eigenlijk pensa riba dje, pero ku ku añanan a pasa, pasobra mi a kuminsá ku ocho aña, si. Anto, mi ta despues ku tempu el a djis bira, no, muziek mi ke studia. El a gewoon automatically. Dus bo tambe eigenlijk desde chikito Tabata no solamente encantá haci esaki, pero desde un cierto etapa den bo bida, ok, this is what I wanna do pa resto di mi bida. Cuanto aña bo tin awo? Awo mi tin diesocho. Diesocho, dus Mi abo kere tin. ku un dies diescinco, diesseis aña el m'a echt cuminsa tum'é na serio serio. Ya semper mi tabata tum'é na serio, pasobra Carlos no ta duna nos otro opcion. No ta serio. Semper bo ta tum'é na serio, ok. Pero ku bo ta pone extra input, e extra oranan ta praktika na kas etcetera, tende muziek, esei ta eduká bo mes riba diferente tópiko anto ya ya hang out kuné tambe. Dus sowieso hanging out kuné eigenlijk un di e kosnan mi ta imaginá ku mas ta resaltá semper ta music. Sí, sí, claro, claro. Playing music, actually, dus playing music of letterlijk Listening of whatever music. Performing, oké. I esei ta hasi ku e amistad tambe ta ta wòrdu Ta, fortifiká. claro, pasobra bo tin, bo tin i- un, un, gre- mane, un, un, un ko you agree on, right? Korekto. Sa, sa. Boso tur dos a nase na Aruba? Sí. Sí? Di kua, den kua distrito abo lanta, Steven? Amo San Nicolas originalmente, despues un edat un tiki. Venga. Ey, wait un poco. Ja, ja, ja. Despues ora un tiki mas grandi, mi a bai biba na Pos Chiquito. Ok, abo Denzel? Ami a, na, ja, Pos Chiquito, semper. Pos Chiquito, sí. Ok. Ta asina eigenlijk e amistad a cuminsa, no? Paso ta di un dia mi ta mester lef pa cas, den e camp. Anto el a bisa mi ta biba Pos Chiquito, anto mi a hustle un lef cu su mayornan. Awo den den bo ambos di boso famia, boso mayornan a cuminsa cu bo mama tabata baila. Sí. Ta baila pa mi. Oh, ok. Long time ago. Nunca bo mama contaba algo aki? Mi sa conoce bo, pero mi no sa di unda ni nada. Charmen, bo tin Mi mama conta. conoce hopi No, no, hende. no, pero mi tin cu pensa cu bo tener pone riba Facebook e orina. Bye bye. No, pero si, mi conoce, mi conoce bo mom Denzel, door cu el a baila pa mi algun bia, hopi aña pasa, tempo Mi di Sana imagina. Do Dancers. Ah, mi ta hopi chiquito tempo. Ja. Pero Ambos bo mayornan den boso caso tin abilidadnan creativo, abilidadnan artistico? Mi ta kere pa Steven, ya. Mi ta kere su si, bo tata sowieso. Si? Si. Ya, mi tata, ya, mi tata ta traha, mi tata ta contratista, pero mi ta kere e ta mas bien, nunca, den mi famia no tin echt musico, Ah, di directo, tampoco, right? di tampoco. Di ni nos dos No banda. No. No, pero, pero mi, mi tata semper a expresa su, su, su amor pa muziek si, for di un edad hopi yong. Dus ami mi bai, mi purba trace back un cualkier etapa di mi bida semper tin muziek going on. Sí, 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 nos tur Den dos bo nos caso sí, tambe, correcto. Ja. Anto mi tin menciona su mayornan ta echt fans di muziek den e sentido cu ora tin un evento of zo semper nan ta busca pa bai. Dus Nan sea tabata bai pa hopi aña nan tabata bai North Sea Jazz na Kòrsou. Sí, Nice. dus Dus Ok. nan, ja, sorry, di cu corrigi mi mes, mi wela a yigi bisa mi cu Bo sa Wancho Kok, tumbero, Sí, sí. ta mi wela su primo. Ku Wela ku ta mama di tata. bo tata. Esei ta e úniko músiko mane leu ayá. Den famia. Pasobra mi tambe tabata haña ele mane straño. Pero mane Steven a bisa nos tur dos, ya. I, nos i no- bai ki skucha Wancho su grabashonnan No. from the fifties? Mi ta pasa algun par. Sí, please. Tin un please. par ku el a graba e tempu ei ku mi ta kòrda parti di e nòmber di e grupo ki Lucky Strike. Den buscando informacion aña pasa pa e documentario di Padu Lampe, cu nos a haci, nos a graba concert, etcetera. Via su yu muher Vivian, m'a bin haya un grabacion di tempo cu Padu cu Rufo a cuminsa cu e studio Aruba Recording Company. Anto un di e cantantenan di mas popular in the fifties and sixties, seventies tabata Juancho Kok. Sí, no, Tabata mi manera sí, main sí, sí, singer. sí, sí. Ey, very nice Sí, sí, mi sa music, tata by the way. grandi, mi sa tata hopi grandi. Tempo Sí, su tempo. tabata, sí, tabata hopi popular riba e isla tempo. A Twin Sigem, otro cantante tambe tabata popular. Mi ta papia con e manera mi tempo, pero it's not my, it's really, it's really much before Eh, my mi time. te bo ba per ba perde mi long time ago. Mi mi sa mi sa di yo piano. Pero mi ta mandaba algun Ah, algun wel, songs bon, tambe, sigur, pa bo sigur. scucha. Sigur. Por ta e por inspira bo cu, No, I don't know, a definitely, few, a definitely. few of them bo lo por innova y duna un bachi nobo. I don't Definitely. know. Awo, m'a introduci boso como, como hobennan hopi talentoso, hopi creativo. Den e hobennan cu ta boso peers, boso ta per se ripara cu boso ta friends cu hobennan cu tambe tin abilidadnan artistico of creativo? Of e ta, e ta varia hopi? Den mi caso, toevallig mi tin un amigo, Nout, si bo ta wak. E ta, e ta un amigo cu el a yegi bai les di drums, e nunca a sigui. Pero e e ta mi ta kere despues di Steven e otro amigo di mi cu mi ta semper e ta tin un bon ritmo e por tende un cantica semper ta toca riba dje etcetera pero esey ta manera Bo un ta casa. sinti e abilidad musical tambe ta pone cu e amistad ta bira. Si sowieso pasobra manera por ehempel e dor di e motibo ey no semper desde nos conoce otro tambe pa casi dies diesun aña semper mi wak mi tocanan cu mi tin pasobra e tabata comprende e mundo ey tambe no. Abo. Bo sa, mi ta, bo tin mi ta pensa. Sa honesto? Ami ta wak asina aki, ma mi for di e momento ku mi a wòrdu exposed na e mundu di studia esaki, wat betreft e art form aki, ma djis buska di rondoná mi, rondoná mi mes di rònt di hende asina, right? So e no Makes ta, sense. e no tabata mas bien ku semper tabata tin hende asina rònt di mi, sino mi a buska pa ta, right? Dus pa mi, por ehèmpel, mi por duna varios ehèmpel manera Lidrick Solognier, Michael Bremo, Siegfried Hart, Chris Cross, tur di nan. Percussionist. Ja, tur esakinan ku pa mi ta gainan ku m'a kuminsá, ok, m'a wak video di nan riba YouTube, m'a wak nan toka ku Edgin, m'a wak nan ta toka kinan, kinan, kinan. Anto e la manera, ok, bon, m'a buska, ok, kon mi por surround mi mes rònt di hende asina aki. Anto esei ta eventualmente e kring, e persona ku a bira mi kring, right? Dus mi kring semper tabata esei. Boso, mi por imaginá rinan ku den boso kaso, boso mayornan tin un ròl hopi positif den e, den, den e, for di ángulo di duna support. Right? Den tur loke boso ta deseá di hasi, nan ta support boso. Den muziek, si. Si. Muziek, Di no. komo bisa den muziek, si. Pasobra muziek semper den mi kas anto, anto mi sa nan ta bezig ta wak tambe, p'esei mi ta menshoná esaki. No, pasobra muziek semper tabata un eksepshon si. Pa whatever, mi por a hasi algu super malo ayera, pero si mi tin un training pa bai di muziek, dor ku ta muziek, e ta haña un dispensashon. Dus mane e level ei di support, sa. Pues ku kualkier kombersashon bisando nan yorinan ku ok, this is what I wanna continue doing, mi ke bai sigui studia etcetera, bo tin full support. Yep. No, mi ta kere el a tuma un, den mi kaso el a tuma un tempo pa yega einan si, pero semper sigur ku si pa mi e ta un di, pasobra mi ta sinti mi mes hopi hopi grateful anto hopi bendishoná ku mi tin e mayornan ku mi tin, pasobra e level di support pa mi ku no ta no semper nan ta ta por take pa wak mi na un evento, pero nan a nan a support mi den e sentido di planta prinsipionan den mi. Ok, si esaki ta lokual bo ke hasi, esaki bo ke desaroyá, duna bo 100% riba esaki, make sure ku bo ta responsabel di dje. Dus mal nan a lanta mi tiki tòf den e sentido ku si ami tabata tin un toká pa bai, make sure bo sa kon bo ta bai, make sure ku bo sa kon bo ta yega, pero bo a ta bo a bo ta na kas pa tal ora. Right? E tabata semper asina, pero e tabata mas bien no ku nan no tabata kier hiba mi of so, pero pa krea un prinsipio di manera this is what you want to do, work hard for it, right? Disciplina. Disciplina. Dus, anto semper 100% e apoyo di nan ta bin, nan ta purba di involucra nan mes den e mundo cu mi, no? Nan ta bin puntra mi, ey, con a bay cu esaki, kico esaki ta, right? Dus 100% mi ta di, cu ta hunga un rol hopi grandi pakico nos ta caminda nos ta awendia, sigur cu si. Boso ta experiencia otro hobennan, dus personanan close to your age, ku tòg wèl ta eksperensiá esaki den un diferente forma ku no ta haya support i ta aserká boso tòg pa ekspresá nan mes? Sí, definitivo. Mi ta kere dor e hecho dor di di a ta assistant teachers nan ku Carlos pa hopi aña i a wak hopi mucha bai bin, bo ta wak e konstant. Bo ta wak e konstant ku eigenlijk ora nos yega nan ku nos ta papia e reason pakiko e eventonan aki ta importante. Ku bo ta ripará ku e perspektiva, e e ideologia ku tin den studia e mundu aki, pasobra bo mei mei kon arte en ful, tin un wrong concept den dje, right? Tin un approach robes. Bo sa mihó ku mi, right? Mi no ke bisa mi sa mihó ku bo, djis ku mi ta komprondé. Sea, dus. Nos ta make mes. Nos ta make mes konstant ku e no ta klòp den un manera, no? Anto e ta jammer pa bisa boso tin biaha bo ta experiencia muchanan ku tin un talento increibel ku bo ta bisa, "Concha, ora ami ta tin edad di ami no por a kias un kos asina lihe." Anto pero despues bo ta puntra pa nan, despues nan ta bisa, "No, mi no ke tira shade riba hende, pero mi ta bisa kon ah no, e mama a bisa ku no, e no por trese mas pasobra e mama tin novela pa wak e dia i tal ora." I ta kos ku ta pasa. E kos ku ta letterlijk pasa. Kos ku ta pasa. Right? Ku ta jammer, ta jammer pasobra bo no ta, prome lugar bo no ta kultivando bo yu, pero bo ta stropando e di desaroyá. Right? Kiko ta loke bo sta, ki ta e palabranan yori ku bo sta usa ku e hóbennan ei komo motivashon, sabiendo ku tòg Te hoben ku ta papiando kuné i no esun ku ta disidí p'e. Korekto. Pasobra hopi biaha e hobennan kita bou diesocho. Sí, I te mayor ta disidí, no? Kiko ta e motivashon ku bos ta duna? Ya, mi ta kere den p'esei ami kuné mi ta durf bisa nos ta hasi nos bèst pa ta hopi friendly. Oké. I i den trese informashon tambe, no? Pa pa hasiel den un manera ku bo sa ku bo sa bo ta siña djis bo ta hasiendo bon. As long ku bo ta put in, you know. E ta un kos, e ta un kos ku e ta menshoná interesante paso mi ta ami por kòrda ami ami ku ne sintá ta papia erover hopi aña pasá kaminda mi ta bis'é ey bo sa kiko mi ta kere ta un kos ku ta hopi importante pa nos kuminsá hasi ta every time ku nos ta den lès ku e muchanan make sure nos Nos trata tur di nan meskos. Kuminda tur. Right? Kuminda tur. Ku e mesun, ku e mesun level di, di, di mane entusiasmo ku nos ta kuminda e, e mucha hòmbernan den nos level. E ta ta mane intentional. Pakiko paso ami por a kòrda mi mes den un posishon kaminda ku mi no tabata tin un hende pa, pa, pa sek, pa seki mi? Hasi mesun Dus, kos. dus el a bira mane intentional kaminda ku nos ke purba. Anto diferente me, anto nos ta ta hold otro accountable p'esei. Right? Den e sentido, den e sentido ku ni ni ku mester usa palabra, pero ama drenta hopi biaha, paso bo ta invest hopi tempo den esaki. Biaha bo ta bo ta yega bo ta kansa, bo ke hon drenta den bo ensayo, hon toka bai bo kas. Right? Anto, anto ami bisa ami por drenta no mi ta bai stret na mi stul pa mi set up mi kona, pero mi ta bira wak anto ta kuminda tur hende. Mi ta bisa ah koncho mi no a kuminda niun hende. Right? So, e ta letterlijk... E ta hopi bewust di e kos aki. Sí, pasobra e ta, e tin un, e tin un impacto hopi mas serio di loke hende ta kere. E ta kuminsá na kosnan chikitu asina. Hopi profundo, e ta bai hopi profundo paso. Asina nos ta wak. Esaki ta un kos, esaki ta un kos ku, ku, ku mi ta kere, Carlos semper ta bisa ku, ku for di e momento ku el a bisa mi ta, e ta hopi impacting ku e un mucha su, su experiencia ku e mundu aki ta bai defini tur desishon ku e ta bai tuma den resto su bida ku ora ora ta trata di kone asina aki. Dus p'esei mi ta bisa e no e no tin e no ta e no ta tin di aber ku oke nos ta bai siña mucha pa bira e mihó músiko no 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 e ta bo ta dun'e un bon experience den e field aki pa mañan ku e mucha aki ta un un marketing manager na Aruba Bank anto abo tin ku bai Edjean Semiro ta bai ku su proyekto na Aruba Bank Pero nan no tin, nan tin mal experiencia cu e arte di muziek, nan ta bay bisa bo, no, cu e kens. Correcto. Bo sigui me? Anto p'esey, p'esey e ta cuminsa na nos, ki, ki tipo di experiencia nos ta duna un, un mucha. Bo sigui me? Carlos bo haci bon trabou. Pasobra loke bo a cabi bisa aki, mi a scucha aña pasa ora cu Carlos no ta cerca mi, anto. Serio? No, si. Ey, pues, si Precies asina, pasobra Awe y e mas tin sa Carlos ta kinan. Awe mas sa, mi ta sa mes. Si, y y loke el a bisa ey, it made total sense. E experiencia ey ta bay keda cu e persona pa semper. Pero si su bida. Y y si berdad manera bo bisa tabata un bon experiencia, a pesar cu e persona ey kisas no a scoge e caminda pa desaroya su mes artisticamente, Tòg, apesar di kualkier posishon ehekutivo ku e ta den, dor e eksperensia ei ta pone ku no, mi ta komprondé e importansia di Ta purba duna e balor, no? Korekto. Osea, importante. Kon segun bo e orinan, òf kiko den boso peers atrobe, kiko segun bo boso òf segun boso boso lo por hasi pa konsientisá esnan mas grandi ku boso di kon loke boso ta hasiendo ta Asina importante. I mi lo te hasta bisa di kon loke nos ta hasi komo artista, komo kreativo ta asina importante. Si bo haya oportunidat di kombersá ku un persona di 45, 55, even 65 aña ku por ta no ta wak-e komo algo importante, sino djis komo algo leuk, algo komo ku bo tin ku hasi komo hobby, bo ta bo ta bo ta bo biba di dje. Bisa bo eerlijk, e ta hopi moeilijk. Hopi. Si? E ta tof. Ta kos ku Ta kos ku bay di hasi purba hasi? Si, e ta moeilijk. Nos a yega purba hasi. E ta mas, ya no, wak, e no ta imposibel, no ta bisa ku e ta imposibel, e ta mas tof ku mucha. Kiko ta boso eksperensia? No tin no bisa nomber Denzel. No, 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 nomber Dice no, experiencia. pero e ta mas mane wa mi ta durf bisa ku wat betreft arte y kon nan ta kon hende ta mira arte, mi ta kere e tin un e ta e tin asina hopi tempo kaba den un cierto manera ke ta wordo mira ku e ta bira moeilijk no, pasobra kon bo ta e ta mane Kon bo ta splika un hende ku semper a kome Taco Bell so, ku tin restaurantnan ku ta hopi mas dushi ku Taco Bell? Right? Pe e ta djis varia e combonan. Tal combo esei ta e miho ku tin. Dus esei ta bin duna mas support, esei ta bin hinka duna mas sosten. Pero e nunka a experiencia algo un tiki mas miho of un tiki, anto e e pa mi ta mesun kos. Mi mi manera di wak pasobra e ta e ta mas manera falta di conocimiento, falta di comprendimiento tambe di e mundo di arte. Por ehempel, mi semper ta compara arte cu deporte. Ok. Pasobra pa mi deporte ta haña hopi support, hopi support, cu ta bon, pasobra ami tambe ta gusta deporte. Pero mi opinion arte, muziek, pintamento, baile, tur eseinan tambe ta e ta un function, si bo por yama asina, e ta e ta un loke un hende por haci den su bida, awendia vooral, you know, pasobra mundo ta cambiando y y e ta e ta e ta un posibilidad. Anto mi ta kere tin hende ku ta, e ta moeilijk pa tin hende komprondé esei, vooral door di omgeving. Awo, dus mi ta sinti ku boso no tabata successful ainda den konvensé. No, mi, mi no, mi no lo By bisa the way, esei. no sinti ku si ta asina e ta un kaso isolá, no? No, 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 no. I've Kere, been no, no, through the I know. same boat No, no, over and mi kere, over, I mi mean. kere, nos a djis ekspresá ku e ta, e ta mas moeilijk, Sa. right? No ta ku e ta imposibel ni Ok. nada asina. Pero ami ta kere wak, e ta, e ta yega no, e bottom line ta letterlijk un un unteachable person no ta bay wòrdu siña nada, Sa. right? Un persona ku no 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 ta kies pa buska informashon no ta bay no ta bay bo no ta bay yunga mina kuné. Awo, promé ku e programa mi di ku boso no we're not gonna go into politics. Pero awo próksimo kampaña elektoral, no ku nan ta pidi boso subi lista, por ta nan por pidi, pero whatever, boso no ta bai ta na Aruba, bo tambe ta bai studio, right? Hopefully. Bo ta bai haya oportunidat di tin politikonan bo dilanti, nan ta bin bishita boso kas, casually, esei ta si boso mayornan allow nan even pa drenta pa kombersá. Pero anto boso tin, boso ta bai tin e oportunidat komo artista, komo kreativo, pa splika nan i kombersá ku nan dikon loke ku boso ta hasi ta asina importante pa bienestar di e isla, pa desaroyo kultural, desaroyo sosial i tambe desaroyo ekonómiko di e isla. Weekend ku a pasa ami a follow reunion den parlamento, nan a trata presupuesto di pais Aruba pa e aña aki. Mi a keda hopi desapuntá i mi a bisa djaluna tambe ku nos no ta einan ainda. Ainda nos mester hasi mas konsientisashon pa esnan ku ta tuma desishon, esnan ku ta sea trese un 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 konsepto di lei nobo òf modernisá nos leinan etsetera pa hasi e situashon mas fásil pa nos komo creatives den e sektor. E ta bai tuma tempu pa nan tambe por komprondé dikon e kos aki ta asina importante, pasobra mi ta sinti ku hopi no ta komprondé ainda. I tin algun ku sí ta komprondé. Awor bo ta bai haña oportunidat. E próksimo kampaña elektoral pa bo splika nan dikon segun bo e ta asina importante. Kiko ta e simpel palabranan ku boso lo usa pa nan? Salud. Salud. Ok. Salud. That's number one. Si. Edukashon. I ku salud mi ta imaginá bo ke men tambe Si, salud mental. mental. Si. Mental i físiko. Edukashon. Esey ta definitely un un bottom line tambe no. Education no. Sí. Anto esey again e ta cuminsa na cas right e ta e ta cuminsa na cas pero wak mi no por wak e ta facil pa bo punta dede right ta facil bisa that's wrong that's wrong that's wrong that's wrong right bo como como un un grupo cu ta uni pa trece cambio of solucion, you have to be solution oriented. Okay, what can we do, right? Anto, den un caso asina aki cu si den un cas e educacion ta cuminsa, cuminsa na educa e cas, right? So si ami ta den un posicion caminda cu mi por organisa diferente eventonan of of programanan riba television mes, right? Si bo bisa, djis bisa un ko, nos sa ku tantu kantidat di oyente ta tune na Telearuba. Oke, mi ta bai, mi ta bai traha tres biaha pa siman un programa ku ta eduká e kas kiko tin ta kiko arte tin di haber di bèrdat. Si men? E ta kuminsá na poko poko, bo ta planta un semia di un kas kaminda bo ta pone ku nan ta kuminsá balor'é. Right? Anto djeinan bo por kuminsá traha un trapi pa bai ariba. Right? Bo bo ta switch, bo ta bo ta switch na ok, kon kon esaki ta wòrdu translated na skol? It does is it pro e ta wòrdu duna su balor? Paso sinceramente ami mes tin tin hopi mal experiencia ku esei na skol, right? Anto. Ok, di nan ora bo ta bo ta breed uit, ok, ki otro instancia tin, ki otro stichting tin, kisa kisaya. Ku e mal experiencia bo ke men ku bo mes eigenlijk tabata desea di wòrdu exponi mas? Sigur, sigur, pasobra by the time, by the time ku mi a yega na edad di ku mi ta hañando CKV en zo na skol, e no ta lógiko kaminda ku mi ta tende mi teacher ta papia over di kosnan ku no ta klòp. Ok, makes sense. Si. Bo sigui men? Si. It, it doesn't add up ku, bo sa, ku, ku Si. lokual, lokual ta wòrdu bisá ta gewoon un kos ku a wòrdu saká for Wikipedia pa bo siña. Bo pone Ok. asina. Anto, I bo, boso tabata hopi na ku ta challenge boso teachers Ku questions, dus ku pregunta of? Ami semper prefera no. Ok. Tampoco sa. Pasobra mi ta. Don't remember really, pero I don't think so. Ami ku, si, ami ku Steven semper nos ta papia manera nos nos no gusta mustra manera arogante ni nada. Dus nos juist semper No, vooral. boso no ta come over arogante. No, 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 Bo pero ta come e ta over e ta. eigenlijk. Bo sa mi, skuchando boso papia, sorry ku mi ta korta bo Denzel, E den mi mente ta wow. Un 18 year old and a 23 year old, obviously artists, but they get it. Anto wishing ku hopi mas hende por get it y e no ta asina dificil pa comprende. Sí, sí. Ah, e no ta. No. No, pero mi ta kere, mi ta kere pa, pa, pa bo kier pa more, pa tur hende get it, and that's not gonna happen, right? Ku paso. No, dor di hasi loke bo ta hasiendo. Sí. Sea, Loke bo mencionando. Exactly, dus exactly. Ta cosnan ku Sí. por yuda eigenlijk na concientisa Mi ta kere, y. paso tin, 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 wak, mane, mane bida, nos, nos ta como mane con bida ta traha. Bo ta siña den bon of bo ta siña den malo, right? So, den mesun manera tambe, un persona por, por siña ku arte tin balor dor di mal experiencia of un hende por siña ku arte tin balor dor di un bon experiencia. Correcto. Right? So, ami ta kere e ta, e ta mas, e ta mas facil pa bo Pa bo bai ban pone asina aki, mi no ke bai mucho abstract, pero ban e ta mas facil pa bo bataya odio ku amor ku bo batala bataya odio ku odio, right? So den mesun manera tambe e ta pakiko nos ta purba di hasi lokual nos ta hasi oyendia, no? Awo den e purba di hasi lokual bo ta hasi, den bo kaso Denzel, ki bo ta kere ku bo a bisa bo bo no ke zona arogante, dus no worry ku e proximo kontesta lo por zona arogante, pero kiko segun bo ta hasi bo asina uniko? Kiko ta hasi ami úniko? Mi ta kere mi manera di pensa. Mi ta kere tur hende tin nan mesun manera di pensa i mi ta purba di ègt bai tras di esei. Dus e ora e ta kuminsá e ta kuminsá mustra tambe den mi akshonnan mi ta kere. I komo komo artista slash músiko slash perkushonista kiko bo ta kere ta hasi bo asina unique? Wèl algo ya no No asina unique, mi no ta bisa asina unique. Mi a, ora mi a drenta mundo di muziek, ma mi ta tabata hopi Carlos tin un ensemble ku ta di Latin percussion. Dus bo ta siña puro ritmo latino. Ok. Ku mi ta durf bisa hopi kantika ku nos a wòrdu introdusí tambe na dje ta kantikanan hopi mas bieu. I nos ta di un generashon Young, nobo, otro tipo di muziek, otro tipo di manera di wak muziek. Anto mi semper purba di combina esey eigenlijk. P'esey tambe por ta mi tin mi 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 manera di toca pasobra mi ta purba di mi semper purba di haci esey. Pasobra con cu mi bin mi ta di e generacion nobo pero mi ta respeta e e grandinan cu ami ta suppose di sigui nan ehempel. Ya, purba di saca algo nobo di esey no. Abo Steven, what makes you so unique segun bo? Ah, atrobe, ah, manera Denzel ta bisa mi no ta kere, ami no ta kere mi ta unique, ami ta kere ta gewoon un matter di, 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 ma, ma mi ta, mi ta siñando comprende e hecho cu tin oportunidadnan na mesa pa mi, anto den kies pa tuma e oportunidadnan ey, e ta pone mi resalta di un manera di bisa, right? Pasobra si nos ta papia, si nos ta papia di. di abilidat musikal, si si mi ta sinti ku mi tin bo sa hopi abilidat, mi ta mi ta hopi bon riba mi instrument ku tur esei, pero tin hopi otro hende ku ta hopi bon riba nan instrument tambe, right? Anto mi ta kere ta kiko bo ta kis di hasi ku esei ta lokual ta marka e diferensia, right? Dus anto Agreed. anto e. Ma pera loke mi kier a bisa. Nice, nice, nice. Pera loke mi kier a bisa. Nice. Por ta bin back. E ta bin back. No, pero dus dat, dus e idea ta, e idea ta ku bo ta kis anto wak e realidad bo tin ku ami gusta wak kos hopi biaha. Pasobra e ta fácil pa bo get involved den diferente ideologianan, pensamentonan, emocionnan, tur esei. Dus pa mi, mi mi ta mi ta gara tur eseinan anto mi ta puro pone nan riba blanco ku preto. Right? Bia pasá mi ku Denzel ta papiando over di algo, mi ta sharing un un thought ku mi ta tin di over di e concept di filter bo vision. Right? So, nos tur tin un vision, nos tur tin un vision di kiko nos ke hasi, kiko nos kier accomplish den bida, pero ta importante pa bo filter e. Right? Edge bo bisa, ey, bo sa kiko? Mi kier, mi kier tin un, un canal riba television kaminda mi por trese guest pa mi papia ku nan over di temanan controversial of non-controversial, pero pa idea pa progresa kiko, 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 right? Bo, bo tin idea, pero e ta, e, e ta importante pa bo filter esey. Bisa ok, kiko mi mester? Kiko ta dibará lokual mi mester? Anto den lokual mi ta hasi tambe e ta asina. Ok, mi ke studia muzik. Ok, kiko di muzik mi ker studia? Ok, this. What will it take pa mi achieve esaki? Un high level of dedication. Un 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 level di ok, laga mi involukrá mi mes asina profundo den e mundu aki i dediká mi mes na esaki pa mi por achieve esei. So, e ta manera bo ta kis, ok, let me do that then. Esei mi ta kere ta lokual lo marka e diferensia. Definitely. Esei ta esei ta e ku, no? Awor di Denzel bo a menshoná algu importante ku no medio pensa riba dje promé ku e programa mi no tabata sa si nos lo a bai e direkshon ei pero ya ku bo a menshoné Bo papia di di tipo di manera di wak muziek. Ora bo tabata papiando di esnan mas grandi ku bo, bo papia di respetá e grandinan ku segun bo, bo ta suppose di sigui nan ehèmpel. Dus ku ku mi ta komprendé ki bo ta bisa. Boso ta músikonan hopi hóben i mi ta imaginá ku sierto músika, sierto kanshonnan ku por sierto lo boso presentá den Mi, mi ta mustr'é eigenlijk pasobra e ta bai wòrdu regalá by the way mas laat. Nos ta bai papia djis aki di e proyekto aki. Dus make sure bo ta comment, hasi pregunta òf duna bo komentario na e videonan aki pasobra bo tin chèns di gana ticket pa nan próksimo proyekto. Boso ta hóben i mi ta imaginá ku boso ta deseá di tin e libertat i abilidat ku ora te asta boso bai presentá kanshonnan di dékada sinkuenta, sesenta, setenta na papiamentu òf no, boso lo deseá di tin e libertat pa eksperimentá i inová di boso manera. Right? Definitivamente. Ok. Mi ta bai zoom in riba Dande komo komo tradishon. Ok. Mi no sa si boso a wak e documentary di Dande. No, manera kuminsamentu. Ok. Ta eksistí Obvio, den e grupo un tiki mas di edat, e pensamentu ku esaki ta un kos ku bo no mag di mishi kuné, bo no mag di inová den dje, bo no mag di kambi'é. I ta eksistí un otro grupo, mi no sa si mi lo ta parti di e grupo aki, pero ku ta bisa permití eksperimentashon kuné. Ami personalmente mi pensamentu ta ku si nos ta deseá komo isla pa e tradishon aki sigui eksistí i i si tanto nos ta stima e tradishon aki i folklor komo grandinan, segun ami nos tin ku permití e generashon mas hóben pa por eksperimentá den dje pero si tene na kuenta kiko tabata e tradishon. Korekto. Pero si ami bai usa e lógika mes ku ku por ta nan ta implementá segun tradishon i i tur loke a wòrdu presentá den e dande, e dande aki a kuminsá eksistí komo un dande di tambú. E no tabata tin instrumenta instrumentonan melódiko den dje. Korekto. Pues una bes ku e kambia bira un dande ku tin instrumentonan melódiko den dje, einan bai inové kaba. Sí. Bai modernis'é kaba e tempu ei. Ku ta e dande di, segun mi Yandy Koolman ta papia di dje. Dje bo ta haya un dande di Montito Cruz, ku e dande ku eigenlijk nos ta mas kustumbrá kuné, ku ta e dande di Grupo Betico por ehèmpel, tambe ta un dande inová. Bo ta kere ku pa e tradishon aki eksistí spesífikamente mester permití boso eksperimentá ku un tradishon asina? Experimentá ta un palabra hopi grandi pa mi. Inová den dje, trese bo Wak, mesun. pasobra kiko di ko pa pa bo hasi esei, bo mester komprondé bo fuente. Ok. Anto. Pues e tradishon. Korekto, di Ok, unda el a e bin. base, etcetera. Por ehèmpel, awoki toevallig ami tambe ta bezig ta verdiep mi mes un tiki mas den e richting ei, vooral Ok. tambú. Ok. Ku ta algu hopi. Mi ya mi ta us'e como banda di e dande pasobra pa mi nan ta nan tin hopi nan ta similar. Ta bai hopi deep. Bo bo lo mester hasi bo studio pero si mi pa experimenta si pero mi ta kere pa esey pasa bo mester sa bo fuente bon, comprende bo fuente, comprende mi sa cu dande ta suppose di trece mensahe. Right? Comprende di unda e mensahenan ei tabata sali, kiko nan kier men di bèrdat. Bai dip, anto ku esei bo por, si, souiso, bo por, bo por revolushoná. I esei ta loke algu ku Carlos mes ta siña nos. E ta algu ku ta eigenlijk poko moeilijk pa komprondé, pasobra E e no ta ku bo no mag eksperimentá. Hopi biaha e hende ta komprondé esei hopi mas lihé. No, si bo por, bo por. Pero pa bo hasi el, bo mester komprondé esei. Por toevallig par di tempu a pasa mi a hasi un studio pa skol mes over di Cuba. Nan muzik i nan historia. I bo wak Cuba, nan tambe ta un isla. Nan tin hopi influensia similar manera nos. Pero anan dor ku nan ta asina dip den nan tradishon, asina dip den nan kultura, e ta el a revolushoná hopi mas lihé ku awendia músika kubano ta bezig ta influensiá bèk na mundu. Na mundu. Pero dikon? Pasobra nan semper tabata hopi konektá ku nan roots. Mi lo durf bisa esei. Nos ta deskonektá ku nos roots di un di un manera? Mi no deskonektá, pero mi ta kere Kon nos por konektá mihó ku nos roots segun bo? Dor di apresi'é. Pasobra mi ta sinti, no ku nos ta deskonektá, pero nos no ta apresiá nos roots manera e ta supos di ta. Kon boso, kon bo ta wak boso ròl den esaki pa yuda pueblo apresiá su roots mas? Ya, ami semper purba di duna di mi parti, mustra ku ami si ta apresiá mi roots. Semper, manera tin un dicho ku Vicente Ras mes a bisa ta Gusta di otro, apreciá loke ta di bo. I, klaro, i e ta un hende ku ta toka tambú, pasobra e tin ta maak ku esei. Bo mester, bo mester pa pa bo sigui kuné, no? Pa bo sigui kuné. Pa entre esnan di boso edat, Steven, dus boso boso edat no ta varia hopi, ta varia sinku aña. Kuatro, sinku aña, si. Kiko segun bo ta loke mester hasi pa, manera ku Denzel a bisa, esnan di boso generashon por ta mas konektá ku roots? Wak, e realidat ta ku being exposed to something is ta ta e komienso di tur kos, right? E ta manera un mucha ku ta lanta na Aruba, esaki ta interesante di Aruba, right? Nos ta duna mi mes komo ehèmpel. Ami tin mayornan latino, na mi kas a lanta ta papia spañó ku mi mama. Ma bai skol mi ta siña papiamentu hulandes, right? Bo mayornan ambos a nase na mesun pais? Si, na Colombia, nan tur dos colombiano, right? So, ami a lanta mi ta papia papiamentu ku mi tata, spañó ku mi mama, right? Pero e ta e lo e lo tabata difísil. Of wak, mi pone asina aki, ma mi cambia manera. Kiko, kiko bo ta kere ta e idioma within e five languages nan ku mi ta papia, ta ta esun mas moeilijk pa mi siña? Hulandes? Hulandes. Tawata esun ku mi ta ta less exposed to it. Right? Ingles ta bin fácil pasobra tur e shownan ku mi ta ta wak ta ta den ingles. Ingles. Spañol bin fácil pasobra mi no, mi ta ta tene mi mama ku mi papia, mi mama ku mi tata papia tur dia. Correcto. Right? Papiamentu mi ta papia ku mi brothernan na skol. Correcto. Right? So being exposed to something is very very important. Right? E wak, e e ta imposibel pa bo pone e preshon ariba un persona pa por saka un pa prosesá un informashon di biaha. Esei ta irrealístiko. Pero pa e persona sinti e e e informashon ei ta essential. Djis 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 ta djis ta djis ta einan ta hopi importante. Awor si mi no tin e ta mas moeilijk pa mi siña holandes si mi no tin yun hende rond di mi ku ta papia holandes. Anto ta bai bek tambe na lokual mi a bisa ora ku ku mi a wak un grupo di hende ku ta den e field ku mi kier a siña, so mi a purba di rondona mi mes den e field ei, right? Awor e ta bai bek na esei, si nos kier si nos kier yega na e punto ei kaminda ku nos ta balorá duna aprecio na e e e cultura, e cultura mester wordo ex ex ta bo sa exposed of ta mas accesibel, right? Den den diferente manera, pasobra cu e no ta e no ta un one shot. Ok, m'a hasi un evento I kaminda anto anto bo tur ta hende wòrdu expect ku, impaktá. korekto. Bo si men? E ta algo Dus kontinuo, e ta e ta bo tin algo ku ta ku rekerí paso e ta e ta manera ta konsistente Sí, i paso e ta bay ta manera si ami ta rely riba motivation pa mi bay traha tur dia. Ya. Not gonna happen. Sa. Bo si men? Sa. Paso five four of the of the 5 days mi no ta lanta motivated pa bay traha. Pero esei no ta mi motibo. Sa. Anto den mesun manera den mesun manera ey e ta e e consistencia ey ta necesario. Si once every 2 years mi ta expose na un thing, it's easier to forget about it. Right? Anto den den mesun manera ey tambe pa pa bay back un tiki na na bo pregunta di ora ku bo puntra Denzel ku pa pa si experimenta si experimenta ku un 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 bo sa un cierto genero wa nos como como humano e ta embedded den nos pa nos evolve. E tin ku pa nos por survive nos tin ku evolve. E ta absolutamente necesario. Pero locual bo kier evita ta atrobe ku ku bo kier bo no kier desvia completamente for di e esencia di algo. Right? Exactly. E ta manera, por ehempel, abo ta un un cantante, right? Imagina bo ta canta cantiganan den spañol. Right? Bo ta canta cantiga den spañol. Imagina bo bo kier bo kier canta un cantiga den spañol den un ritmo di Aruba, manera un wals. Right? Nos ta comprende cu e tempo ta un tiki diferente cu e e tempo original. Si bo no a studia e letra di con e pronunciacionnan ta traha, bo no por adapte na e tempo nobo. Right? So, den mesun manera ey, you have to learn it how it is, as is, den manera corecto, cu eigenlijk no ta existi, pero pa bo por pa bo por develop it. Basá riba e kosnan ku mi ta skuchando awe for di boso, mi mi por haya un insight un tiki mas mihó di kon boso ta pensa. So no sigui traha ku otro musikalmente, pero nunka kombersá asina aki. No. Mi ta sinti i mi por konkluí e orinan ku eigenlijk ora ku mi ta wak boso bezig, boso no ta djis hasiendo loke boso ta hasiendo pasobra boso ta djis stim'é. It seems like there is Sí, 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 sí. something extra. Bo, bo ta, Korekto. bo ta konsiente, bo ta aware di algo extra. Ami ta yama semper the higher good, pero tin algo ku bo ta bezig kuné pa bo impaktá i ku bo no ta pensa riba bo komo individuo so. Mi ta sinti esaki den e kombersashon No, aki. Dus ku bo ta pa mi konsiente semper ku Mester e e e tin ku tin un un reason su tras mas ku djis pa bo mes. Right? Pa mi ami nunka bo lo por ta satisfecho si esei semper ta bo doel. Nunka, nunka. Paso semper bo ta bin buska e mesun kos pasobra e ta temporario. Right? Kiko ta kiko ta e kos ku mas a impaktá bo te ku awor den bo bida musikal? E ègt e eksperiensia ku mas a impaktá bo i ku kisas a te asta shape bo un tiki mas? Ami no lo bisa e ta un eksperensia. Varios. E ta mas, wak, mi omgeving di muziek semper mi tabata e mas chikito. Right? Letterlijk. Letterlijk. E nos tabatin nickname pa El Bebé. Tur Sí. tur kaminda nos El introduce Bebé. El Bebé. Tempo mi a kuminsá, mi tabatin, mi ta kere 14 e next mas chikito tabatin 18. I e, p'esei mi ta bisa e no ta un eksperensia, pero esei ta mi eksperensia kaminda ku mi tabata hopi bia rònt hendenan mas grandi ku mi. Anto esei a yuda mi. Bo ta obligá di, si ah no obligá pero bo ta kuminsá pensa manera nan pasobra bo ta bo ta bo ta hang out hopi ku nan i i klaro bo tin bo mesun etapa di bida pero ya ami semper a gusta tende di hende i i esei a yuda mi tambe ku ora mi tin un meta ok mane Steven a bisa ok kon bo ta bai hasi el pakiko bo ta bai hasi el i i mi nunka esei si mi semper gusta si si mi ta bai hasi algu mi kier hasi el drechi. Right? Anto door di deal ku hendenan ku ta mas eduká ku bo, ku tin hopi mas aña di eksperensia ku bo, ku ku tin solo hopi knowledge, bo bo ta siña i i ya mi ta kere p'esei mi ta bisa e no ta un eksperensia pero asina semper ta den muziek, desde mi a wòrdu introdusí na muziek i esei eigenlijk a yuda mi hopi. Den bo kaso Steven, kua ta di unu òf e ta un kolektivo di vários òf? Ku echt impaktá bo? Sí, mi tambe lo bisa ta un kolektivo, pero mi ta kere pa mi pa mi narrow down mi lo bisa ami ami ta ami ami ta ku lokual ku lokual ami ta recall. experience being na e camp ei na 2013 ku Carlos, pa mi tabata sinti manera mi a haya un calling. Right? Mi ta kere e tin kos ta hunga rol, e e omgeving tabata uno nobo pa mi, anto e e manera como a wòrdu exposed den un manera otro pa wak esaki a impacta mi full. Ku mi perspectiva a cambia completamente for di e momento ei en adelante, esei ta locual ta mi tabata kier. Dus mi lo bisa esei ta un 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 di e konan ku a impacta mi bida masha hopi mes. Kiko ta kiko ta e miho konseho ku un músiko a duna bo? A mi di un. Bo bo no por purba di konta henter e storia di existencia di mundo den un cantica di tres minuut. Ok. Right? Anto kiko kiko e Como ta conseho translate? Como ta ei? translate? Si. Ah, e, ora bo, ora, ya, mi ta kere, como, co- ora bo ta young, bo kier djis do a lot of things. You wanna do, do, do this, do that, do that. Anto, Den hopi un bia, solo. den un solo shot, right? Ok. So, E ta manera mi ta por manda papia na telefon con hende ki no. Sí. Papiando cu bo mientras cu Denzel ta papia den mi orea. Sí. Right? Okay. We're getting nowhere. Bo pone asina, right? Anto, pero kico esey a siña mi ta cu, hey, take it easy. Okay. Take it easy, anto, si nos, mi ta papiando strictly music right now, right? Pero e ta, ta translate den otro cosnan den bida, pero, no, it's, it's okay Ku ku bo a falta di bisa sierto konan. Mihó bo bisa poko ku bo bisa di mas. Paso lo tin mas oportunidat Lo tin pa mas sigui konta oportunidat e den resto bida. di e storia. Exactamente, exactamente. Den bo kaso, Denzel, kiko ta kiko ta e mihó konseho ku un músiko a Ya, yegi e duna ta bo? e ta un konseho hopi simpel, pero atrobe bo bo pasa e anda den hopi kos ta don't limit your challenges, challenge your limits. Franklin Granadillo. Don't limit your challenges. Challenge Challenge your your limits. limits. Wow. Ok. Bo sa e bon conseho den bida, guys. Ja. Anto, anto ta uno ma eigenlijk, si bo wak bon, Bida kuminsá. mirando kiko tur tin boso, boso dilanti, ta uno ma bida ta echt kuminsando pa Esei boso. ta dushi, ora door di tin hende grandi rond di bo, esei ta hasi nos aware tambe di esei. Nice. Bo sa kon? Anto e ora e ta, e ta, e ta hasi leuk. Den introduccion di programa mi a introduci boso como gainan talentoso, creativo, pero mi ke durf bisa bos bos ta gainan cu curashi tambe, pasobra aña pasa abo a cuminsa papia cu mi un tiki, despues abo a conta mi mas di un un concepto, un idea cu awor a bira un realidad cu boso ta papiando di un proyecto cu boso ta haciendo cu ta bay tuma lugar dia dieseis di april. Sigur. Correcto. E ta tuma un hende eigenlijk cu curashi pa haci esaki, pasobra usually bo tin un agent cu ta haci'e pa bo, bo tin un un otro organisacion ta organisa bo con nan ta djis nan ta djis hire bo bo presente, pero en des case ta boso mes ta haciendo esaki. Dicon eigenlijk e tabata asina importante pa a presenta un proyecto? Y den e caso aki e proyecto a yama Mi, mi tin ku bisa na papiamento, right? Tropical. Ok. Tropical. Dikon tropical, pero dikon e proyekto? Dikon hasi e proyekto aki ta asina importante? Um, ma, ma purba, fe promé, fe promé ku nos a kuminsá um, voer een aanvraag ku tur e koni, Mi kier ma ma purba di define esei pa mi mes. Mi tin nos amigo Denzel a papia erover hopi bia. Aanvraag porque men pa fondo? Pa fondo ku tur e koni, no? Mi ta papia. Kos ku boso tambe hasi. Si, tur esei Pesei pesei bo wak nos a ko di di Prins Bernhard. Ah, oké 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 oké. Oké. Right? Nice. Um um Esaki mi ta kere nos a yega na e konklushon aki, right? Nos ta haña, tur hende ta haña oportunidatnan den bida pa por hasi sierto kosnan. Bo ta kis pa hasié òf no hasié. Right? Hopi biaha den no hasié bo ta pèrdè hopi mas di lokual bo ta kere. Right? Nos e e ta e ta un calculated risk ku bo ta tuma den bida ku bo ta bisa let me take this opportunity see if I this can make an impact. Right? E promé promé ku nos a tuma e desishon pa pa vore na e proyekto aki nos a yega di hasi un biaha kaba. Right? Pero den un scala un poco mas chikito. E, Ok. e reaccion di dje ta locual a mane... Den Casa di Cultura? Si, den Casa di Cultura. Tabata tin Den sala chikito. Den sala chikito, correcto. Music exposure. Si, den, den Den- pleno pandemia. Den pleno pandemia, exacto. Sí, I now remember, si. Anto, e, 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 e response ku nos a haña ta Hopi mane... positivo. Wow, nos Si. a sell out den dos dia, anto Si. ta mane pa nos great. Anto, kiko a pasa ta nos a... Nos tabata in the talks di biaha pa, okay, let's do it again, let's do it again. El a mane die down un poco, drukte... circunstancia di bida, whatever. Anto, despues la manera cuminsa spark back, okay, let's try to do this, try to do that. Anto ke e momento ami cu Denzel a sinta, anto nos a bisa, okay, let's try to do this, pero m'a trece un concept. E mo, e biaha aki, ora m'a sinta cu Denzel, mi no a, mi no a bin, hey, let's do something we can play. Biaha aki m'a trece un concept riba mesa, un proyecto. Mi di, let's try to do this den e format aki, anto pa causa e esaki, right? Okay. So, so ki ta pasa ta e momento m'a, m'a Hasi esaki, bel esaki, bel esaya, bel esaki. Ey, mi, nos por sinta, mi tin un project pa, pa bo, pa bo tene over, esaki, esaki. Enton nos a develop den un high production, como sa, project, right? Anto, pero atrobe, pa contesta e pregunta for di un, un comienzo, um, nos tin, no, no, si nos, ami ta sin, esaki ta locual mi ta sinti den mi corazon. Si ami tin e oportunidad den bida cu mi por haci algo cu por causa un bon impacto, do it. Yeah. Right? Yeah. Do it. E, e ta bay tuma hopi sacrificio, hopi esfuerzo, pero do it. Pasobra e satisfaccion na final. E ta hopi mas grandi. Yeah. E ta hopi mas grandi. Kico, kico e publico cu lo presencia e concert ki e ta un anochi, right? Un anochi, Solamente si. 16 di april. Hopefully e ta sold out. Kico e publico cu lo presencia e concert aki por expect? Bon muziek, bon ambiente. Okay. Bon vibe. Se te- No, ja, Y género, bo, tin, tin, eh, bo, género- no di género- conta tur género cos. Biggie Oké, Biggie. wat Het is echt tropical Tropical music. music, ja. Esey tambe, nos kier, nos kier pone un énfasis riba atrobe nos. Nos, e muziek den region, vamos Sí, decir, no? sí, sí. Pero awo, mi, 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 mi por bisa cu mi wordo invita pa ta party. I have no idea eigenlijk ainda. Kiko tur? Ba bisa mi e cancion. Mi por expect algo, algo diferente? De e cancion ey? Sí. Sigur. Oh. Esey mi ta warando. Esey mi ta warando. Bo no contesta mi message. Bo ta wardando ami? No, bo spanta mi. Wega ta, wega ta. Mi ta manda bon ki bo ta No, no, wardando e ta, di? e ta otro. Ami por skibi areglo, dus por ta no te sey bo ta wardando di bo che. No, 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 e ta, e ta otro si, definitivamente. Interesting. Mi no ta bai bisa kiko e ta, No. sowieso kua cancion e ta, pero e ta un cancion hopi stima na Aruba. Sigur. Hopi gusta ku ta klop eigenlijk den den e idea di tropical. Pero base mi hopi mas curioso hopi sa ta kiko eigenlijk ta ta bai bira e areglo. Sí. Ki kiko ta kiko ta mas detayes ku boso mag di di divulga di di e concert aki? Por ta e musiconan ku ta parti di dje? Ah, sí, of- sigur, sigur. Músico. Sí, ja, nos tin, na mi no me falta nombre, bo mesa. Nos tin Ivan Quandes, Oh. bajo, sí, riba Oké. ticket. Ta riba ticket. Bo kumpra bo ticket. Hey, by the way, para e pa ticket tras. ki ta gewoon amazing. Sí, is así. Nunca mi a wak un ticket asina aki, asina echt elabora. Ta riba screen? Oké. Sí, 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 sí. So basically esaki ta bo, bo kaartje di entrada. Sowieso e introduccion, dus e fecha, e nomber di e show. Pero tambe, obvio, e parti di numeracion y esnan cu lo participa den e show aki. Mi ta kere dor cu mi contesta bo. No, no ta pensé, no ta pensé. No ta pensé. Esaki, esaki ta e... Paso, e, e, nan ta supposed ta surprise guest, right? Nos ta bai tin ma... Abo mes, abo Oh, ta I'm un surprise sorry. guest. No, No, mes- sabi prome que No, but it's fine, it's fine. Mi lo a menciona anyways. Deze. Hij is een surprise guest. Mi no tabata sa. Na, esaki nan Oh, ta shucks. dus e band mes. Oké. Esaki ta e band members ku ta forma parte van. Ivan Quandes riba bajo, e ta e director musical tambe. Oké. Y areglista, areglista. Y areglista. Nos tin Lazaro Barizonte riba Sax. saxofoon. Saxofoon. Franklin Granadillo riba trompet. Moises van der Liesland, un bon brochi di nos, riba minor percussion. Yep. Christopher Rodolfo, kere bo tambe conoce. Claro. Claro. Riba, sí, verdad, ta bo cubo. Riba fill percussion. Kyle riba piano, Kyle Winkler. Steven Diaz riba drums. Denzel Tromp riba congas. Y nos tin dos backup vocals. Cu ta Watra. Nice. Pearl Dumfries. Yep. Y Jair. Jair Versprey. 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 Budi. A.k.a. Budi Love. Anto esaki ta djis parti di tur loke ta pasa eigenlijk en nos tin hopi cos tin. Sí, correcto. Oké. Correcto. Pero e, e ta eigenlijk e ta kaf di un, un album, un LP of un 45. Ora cu bo saca bo disco, basicamente bo ta wordo invita despues di e concert pa bo, esaki ta un after, After party. After party. Anto cu e disco aki bo ta haya un welcome drink, un complimentary. Complimentary. Welcome drink. Un mojito. Mi ta bira wak e baki ei paso si mi Ma compra ne ke la kai bia Mi pasa. cachuela ke kai riba mi. Trauma. Sí, and he doesn't care, no? Yeah, yeah. He doesn't care. No, I can No. see. Ah, pero nice. Y, y, y entrada pa e, e event aki ta cuando? 35 florin. florin. Pero, si bo ta So. papia, si bo ta papia ingles, ta 20 dollar. 20 dollar, 35 florin so. Sí. Lo cual bo ta haya peta hopi mas. Oh, amazing. Eh, Valor ku ah, bo mi ta digo haya. menciona. After party tambe ta na Cuba's Cooking. Nos tin Cuba's Cooking on board ku nos ku. E idea ta ku ora bo bai ke LP einan, bo ta haya bo complimentary drink ku un mojito. Pero no solamente un mojito, e tambe ta e tropical mojito, a drink of the night. Ku ta en ku ta di parti di Ron Varadero. Y bo bai na Cuba's Cooking. Everybody's welcome. If you bought a ticket for the show, bo ta welcome. Welcome pa e after party. Lo tin live music tambe. Anto idea ta ku no pa tin un otro omgeving ku bo por ta ku musicians an tambe, artists, ku bo por komuniká ku Pa nan, tin gewoon interact. Despues, paso, abo mesa. Despues di hopi show, bo ta kaba, bo ta bai kas, bo ta kansá. Right? Anto, No, mi tin hamber. Tambe Y por ta. mi ke kome, mi ke bebe algo. Sí, so, exactly. Dus, y ora Pero bai usually sí. Sí, pues ora bo bai Cuba's Cooking, e mas bo bo no mester sinti un pressure, e nan, ja, e ta after party. Bo ke konosé Steven mihó, bai chill papia ku Steven, of esei tambe, si bo hasta gusta un band member, ku bo haña interesante, of ku bo wak e toka, Bo ba tin ba chance di gusta interact loke, ku ne. bo bai, esei ta intenshon. Nice. Sí. Dus ta bai back na lo cual nos ta papia rato tambe, no? Ku, being exposed to something is very important. Anto, ban bisa bo wak algo ku happen na e show, anto you wanna bo sa sound tiki mas over. Korekto. Bo por Bo tin tin oportunidat, interaction no? e pa Sí. Ki ora ta kuminsá? Dia 16? 7 or di anochi. 7 or di anochi na Kas di Kultura. Kas di Kultura. Esnan ku ta deseá di atkirí nan karchi na 35 florin, unda tur karchi ta available? Well, promé lugá na Kas di Kultura, sigur sigur bo ta haña. Na nos tin Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach i Esoville. Por haña karchi tambe via nos mes, bo via nos medionan sosial, por manda nos un mensahe, anto nos por regla un karchi. Tambe na ofisina di Vibration PR, ku ta na Interport, na patras di Botica Dakota. Ja, yes. Si, bo, was dat a deliver karchi of is het Ta posibel, Sí, ta ta posibel. posibel, Dus, sí, dus, sí, sí, DM nos, sí. Tropical, ta e nòmber di page tambe, right? Korekto. Ok, nos tambe share esaki riba nos page tambe di Facebook. Mi tambe share den story di Instagram, share riba Snapchat. Unda ku nos por share, nos tambe share sobre e idea ta pa e evento aki di dos hóben ku mi ta sigur a impreshoná hopi hende ku ta mirando awe nochi. Pa nos por yena e evento aki, pa e por ta yen yen, pa nan por sinti satisfakshon di trabou duru ku e anochi nan haya e response ku nan ta deseá pa e públiko no solamente wòrdu inspirá, pero wòrdu motivá, wòrdu elevá komo ser humano i disfrutá di un despliegue di talento, di kreatividat magnífiko, di algu diferente. Pues 35 florin pa entrada, ta tuma lugá dia 16 di aprel na Kas di Kultura. Bo por buska bo karchi na tur punto di benta ku ya nan a menshoná. I, bon, mi ta duna boso oportunidat eigenlijk di gradisí nan ku a yuda boso pa Sigur ku sí. aki un Nos ta gradisí pa duna nos e oportunidat. No, no. No, sowieso nos ke gradisí Aruba Bank, un di nos sponsor ku for di day one a yuda nos. Vibration PR sigur, ku un shout out grandi na Maria Silva, ku tambe nos, un dia nos ruman muhé grandi ku ta yuda nos ku tur kos, Seitar sigur, BDO Aruba, Michael Alexander Production Group, DCA, Prins Bernhard Fonds, ku ta un di e main supporters di nos event. Varadero Rom, Sharp Production. Sharp Productions, nos tin Cuba's Cooking i Cliffix Musical. Papiando di Cliffix Musical, kiko idea ta ku Cliffix Musical ta? Ku nos ke make instruments accessible, right? Kiko esei ke men, dus mas aksesibel mucha, pa mucha experience e concert, nan a bisa, "Hey, bo kiko? M'a wak e kon nan, I fell in love, I want to do that." Kiko ta pasa ta bo bai ku bo ticket di Tropical na Cliffix, i bo ta un deskuento riba bo riba bo lo kualke kompra ku bo hasi. Dus kualke edat por atendé e concert aki. Sí. Kualke edat. Sí. Esei tambe ta parti di e proyekto, no? Pa mu, wa, nos tambe ta hopi young, nos sa esei. Atrobe, wa, nos banda, si bo wak bon. puro hendenan hopi mas. Ku un trayektoria kaba. Sí. Sí. Trayektoria I, musikal. i nos ta nos nos a aserká nan pa nos tin guidance, pa nan tambe por guia nos. Exactamente. Anto nos kier nos kier hasi esei tambe duidelijk ku ku komo youngsters otro studiantenan di muzik e ta e ta posibel e ta algo bo sa si bo ke hasi el. Sí, definitivo. Esei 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 ta un kos ku mi a bia pasa den un otro entrevista mi m'a m'a make it clear ta ku e no nos no ta hasi esaki pasobra nos a kere ku nos a make it òf nos ta na un punto ku a no mi ami ta mi ta asina master òf so no e no ta e no ta esei e ta based off of e fact ku nos tin e opportunity nos dilanti. Ta kiko e ta e ta asina aki mi ta duna e ehèmpel aki e ta manera bo a bisa bo ke kore di punta pa punta na Merka un pais ku bo no ta kore na dje nunka right abo tin e outo Pero e ta mihó pa bo kis pa bo kopiloto ta un persona ku a ku ta kore merka kasi tur dia, right? Anto esei ta e punto di e band aki, right? Pa nos tin e guidance, Te pa hasta nos tin e. esei bo sa pensa riba, wow. Kon bo laga? Sowieso, Tur esei. sowieso, Nice sowieso, guys. sowieso. Echt fills me with a lot of motivation and and pride actually pa skucha esaki. Pasobra e ta un deseo di un artista ku ku Ya, de edad ta mas grandi, hopi mas grandi ku boso, kiko dies aña, diesinko aña. Den bo kaso binti aña. Ah, i e, e gana pa wak um, esnan di e generashon mas hoben pa, pa, pa thrive, pa zet door, pa pusha i ta konsiente di pakiko ta hasiendo esaki. Sí, sí. Dus, Pero ami ta kere, bo sa, djis pa den, den korto, ami ta kere no ta anoso. Tin hopi ku ta asina. Nice. Definitivamente. Tin hopi, hopi. I ku boso konosé? Ku hende ku nos konosé mes. Ku bo ta sinta, bo ta sinta papia ku nan, anto nan ta ekspresá nan nan frustrashon den un área, nan lo ke hasi sa, ke hasi esei. Anto bo ta bisa nan, Look, I get you. I get you. Anto lo kaminda ke ta bira difficult is the how. How are we gonna do this? Will we get the support to do this? Right? Esei ta, esei ta lokual ta marka e diferensia. Right? Pero e ku e talento, ku e ambishon, e vishon, e ta is porque yes. Sigur ku si. Okay. Anto e ta kuminsá na, okay, ah, dos gayòn di bou di 30 aña ta bezig ta hasi sierto konan. Bou 25 aña. Bou di 25 aña. No, si. Dus, dus bo ta. 3, 4, 25. E, e, e ta mane, hopefully e idea ta ku bo por habri porta pa otro Sí, hende sí, tambe. sí. No, Pero Kere ami tin ku, definitely bo ami, solo logra. ami tin ku, ami tin ku duna credit sigur sigur na Carlos. Ok. Un, un gran parti di pakiko um, mi tin e, ami ku Denzel tin e ambishon ku nos tin awendia ta, ta pasobra nos tabata privilegiá di a kana e proseso ku Carlos tambe, di serka. Dus a nos a wak un persona ku eksperensia den e área frustra over di sierto kosnan i purba di resolvé. So a nos tin a nos tin manera un edge ariba otro hende den e sentido ku oh I remember how he solved that situation so laga mi do the same thing. Pasobra wak esei igual, laga mi pone flat. Nos a usa mesun marketing team ku Carlos. Nos a usa Maria. Maria, right? Mesun marketing team ku Carlos. Nos a usa mesun músikonan ku Carlos ta usa. Okay. Right? Dus e e nos no ta pa kopia. E ta mane nos a wak kiko tin nos dilanti ku nos hasi, nos ta pone den un bachi ku ta fit ku nos. Exactly. Right? Esei ta e diferensia. Esei nos a tuma di por Sí, ei. sí, sí. Dus wak boso yega dia dieseis di aprel. Relax, relax, Kas relax. no, mi ta wea. Relax. Mi ta komprondé, mi ta komprondé, mi ta Na Kas di komprondé. Kultura. Pasobra e ta por ta hopi mas. Sí. Sí. E idea, Sí, wa, e sí, idea ta pa nos krea un ambiente ku ta gezellig, right? Si ta, si ta, e ta kuminsá einan. E ta kuminsá einan. E no mester bai mas profundo, e ta pa bo enjoy bo mes. Sí, sí. Ku e dress code tropical. Tambe. Sí. Sí, sí, Ok. sí, sí, sí. Awor, promé ku e programa nos ta spreek af ku nos ta regalá karchi di entrada di e show aki. Pero eigenlijk mi tin ku mi tin ku laga boso wak kendenan a comment paso por ta mi ta laga boso skohe kendenan lo bai risibí e karchinan aki òf mi no sa si boso lo ke wak e via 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 e live stream por ta abo por wak e via go bon go cultura tin comment tin dos comment pero No, esei ta via mi page, Edwin Semeleer, pero Go Cultura tin mas comment. Dus por ta bos por scoge whatever you want. Via via Go Cultura su su video, por ta bos conoce algun djende, I don't know. Pero bos, cuanto kaarchi bos ta regala awe? Dos. Dos kaarchi, ok. Dus dos diferente persona ku ta haya nan kaarchi. Tanten ku ami ta bai prepara pa e fast fact question. Di Con con yama el, sorry? Fast fact questions. I like it. I like it. Mi gusta con yes. Sempre mo che con anche YouTube. Ok. Um, ah, de repente vamos a subir, ok? No, Richard, no toma show, no, Ami, please, ma. Please. Um, Nos boekjes. Ok. Sí, sí. Zeta un dinan? Aha, Ok. sí. Y, y, y otro? Sí, Ok. sí, Bo, sí. bo mas anuncia nan. Ah, wel, eh, ganadornan di dos ticket pa Tropical, dia 16 di april, na Casa di Cultura, 7 or di Un anochi. persona ta un y otro ta Otro persona otro, otro. Correcto. Ta obliga nan cumpra un Prome extra. ganador ta bira Ana Maria Giraldo. Eso! Masha pabien, Ana Maria. Bo a gana bo ticket. Mas ta kere cu ta el awor ya. Bo ke menciona di dos? E ot, ehm, Adri, oh, ma era papia di mic, sorry. Adriana Kozlov. Hey! Adriana tambe lo tey. Awesome. Dia 16 di april. Yes. Dus Ana Maria Giraldo, cu lo bay encanta e concert aki, paso sowieso mi sa cu ta encanta musica. Y obvio, nos colega artista Adriana Kozlov. Congratulations. Ok. Alright. Ah, pabien by the way. Nos ta, mi ta, mi ta um, duna boso, mi tin nan number by the way. Mi, mi tin ambos nan number. Mi ta duna boso nan number of? Ah, sure, sure, sure. Sure? Sure, nos ta, Ok. nos ta regelen. Bon. Nos ta haña, nos ta haña, no worry. Alright. Mi fast fact questions usually ta 20 pa mi guest, pero door cu boso ta dos, mi ta parti nan Yes, gewoon, yes. ah, Eén voor één. Mi ta eigenlijk expect un fast answer. Um, pero hopi biaha eigenlijk si m'a haya e contesta interesante mi ta puntra diko. Ok, Dus e claro. por pasa y mi no haya preguntanan aki um, ainda. Ok Denzel, ta cuminsa cu bo. Bo tin otro hobby apart di musica y si ta si, kico e ta? Gym. Gym? Nos tur dos. Mi no tin un contesta. Y, Ah no, mi lo, mi lo bisa un otro, mi lo bisa. Cuanto or bo ta bay gym? Ami ta bay gym tur dia, ongeveer shete or y media, ocho or. Anochi. Anochi? Si. Bo bisa cu bo tin un otro. Es e idea no tabata pa puntra abo, pero. No, pero pensé, pero mi lo menciona. No, ma menciona nos tur dos, paso. Ok. E ta nos tur dos, ya. Steven, Yes. kico ta laga bo sinti cu bo ta un bon musico? Gewoon ariba. Esei no, esei ta un ehempel di algo ku. No, ma Harry su reaccion, ma Harry su reaccion. Um, ah, Drummer. Mi no sa, mi no sa. Kiko ta laga mi sinti ku mi ta un bon músiko? Sí. Um, No, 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 the fast, fast question, man, fast. Mi no sa, mi no sa, mi no tin contesta. Mi no sa kico contesta. Just bisa algo. What inspires you maybe? Por ta e, e, e pasion cu bo ta hinca den? I don't know. Tin un contesta ahí atras by the way. Ah! Ah, si, ya se cachó. No, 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 ya vamos. Ah, no, abo aki, Jojo. Um, yeah, oh my gosh, mi no sa, mi ta drawing a blank. Ok, Kico Eri, bo lo Eri, contesta, mi no sa. Dor ku bo no tin kontesta pa esaki, bo mag di kontestá e promé pregunta eri. Si bo tin un hobby apart di músika i apart di gym. Ah, ok, ok, si, mi, mi lo bisa business. Serio? Si, business. Mi no ta sa ja. Definitely. Ok. Ok, Denzel, kiko a inspirá bo pa ta músiko? Maná. Nice, great music. Steven, bo tin un músiko ku un dia bo lo kier kompartí esenario kuné? Juan Luis Guerra. Ok, awesome. Denzel, bo lo scoge entre un merry-go-round of un roller coaster? Un kiko of un Merry-go-round es Merry-go-round. un Un cu tin roller caba- coaster. caballitonan. Un roller coaster. Lo, roller coaster, Sí, ok. sí, sí. Steven, den un roller coaster, unda bo lo ta sinta? Dilanti, memey of patras? Memey. Ay no. What the heck? Den Ah, bo lo bay dilanti. Sowieso. Ok, mi, Memey? Sí. mi, ok, Di mi kier. te manda boso un... Uh, No, pero boso kita pret, acaba di, no, mi no sa di como, pensa e roller coaster no sinta pa ni otro, bo ta sinta atras di otro, no? Trae otro, sí. Ah, no, no. Net patras esun dilanti. Mi te manda boso uno nobo na Las Vegas, uh, Hopi Extreme. Pa boso wak via Instagram. Dope, Dje dope. laga mi sa si boso Bro. lo Oh, ta no, fu dilanti. sowieso. Ok, uh, Denzel. Ki nomber bo lo duna bo mes na chines? Na chines? Mi no sa chines. Is inventa. Um, E, e. Ah, ami no sa. Kiko abo, kiko abo sa chines? Kiko? No. Exactly. Edgin San, ami lo yama. Ah, ok, ok. Ami lo, ami, bo sa mi conoce hopi chines Feng na Aruba. Mi conoce Denzel Feng. Denzel Feng. Shout out na. Sea. Steven. Oh, Steven, bo lo haña mi un pregunta. Ki nomber abo lo duna bo mes na chines? E. Steve Pang. Steve Pang. Sorry, Hopi sorry, bon, sorry. Denzel. Hopi creativo, bro. Steve Pang. Okay. Steve Pang. All right. Uh, Denzel, bo comida preferi pa come? Bo sa, mi mama tin un comida cu ta yama meatball casserole. Okay, Nice. that's your favorite. Yeah, yeah. Of Taco Steven, Bell, sorry. un snack cu no mag di falta na un fiesta local, segun bo. Ja, sowieso mi lo bisa pastechi. Pastechi. Pastechi, ok. Di? Keshi, keshi. Alright. Una vez bo ta bo ta bai, ora una vez bo bo desvia for di ham and cheese, ya bo cuminsa, ya bo cuminsa Así straño. Ok. bira abstract. Um, Denzel, bo ta bai haya e oportunidad pa cana rond cu un t-shirt. Anto bo tin cu scoge un lema pa ta riba e t-shirt y pa cana rond cune. Kiko e lema lo ta? E mester ta, e mester ta algo serio, e mester ta No, algo whatever you jokey. want, whatever you want. Um, tin eigenlijk un, mi no sa si nan ta un compania of whatever, pero nan, nan tin un, tin un frenel awoki cu di bario, diferente bario riba dje. Ami, mi lo kier un di eseinan, cu ta gewoon uh, muchi pariba. Muchi pariba. Sa. Ok. Steven, bo dame ta e oportunidad einan. Bo ta haya un t-shirt, anto abo ta scoge e lema of slogan cu ta bin riba dje, pa bo cana rond cune. Ki bo lo scoge? Ami, ami ta un payaso, dus mi lo pone pa, payaso gang, of algo asina. Payaso gang, ok. Denzel, bo lo keda sin bai ku vakansi paso bo tin un gig? Depende dje gig. Echt? Depende kon impor, importante? Si, de, kon importante e gig ta i si, pakiko tambe e Ok. gig ta. Steven, pa bo e pregunta ta un tiki diferente. Si bo haya oportunidad pa toca durante bo vakansi, bo lo tuma? Sigur. Si? Bo laga. Ok. Denzel, kiko ta e significado di bo nomber? Sa loco, wild, asina bo ke men? Esey Denzel ke men? Denzel, si. Outgoing. Ja, ja, esey Urban Dictionary ta bisa mi anto. Bo mayor na splica bo dikon e nomber ey? Na scoge pa bo? Bo sa, mi ta kere ku nan yega splika mi, pero mi no ta kòrda. Ok, Steven. Bo ta haya ku e signifikado di Denzel su nòmber ta kuadra ku loke el a deskribí? Sea, parsialmente, sí. Dikon parsialmente? Um, Paso aunke aunke e por ta e por ta un tiki mane wild den cierto konan, e ta un guy di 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 mane kos atras sin aki, kos atras sin aki. Ok. Una bes bo kuminsa desvia bes e ta. Structured. Ok. Ki emoji bo ta prefera di usa mas? Laughing faces. Ok. Esta mi favorite, esta mi favorite. Di mi favorito es un de banda. Sí, sí, correcto. Larry mas. Aha, sí, mi tambe. Larry mas. El a hari the ultimate way. Steven, cua ta bo plataforma social preferi pa usa diariamente? Instagram. Instagram. Sigur. Di bo tambe? Sí. Sa? Alright. Esei mi ta imagina ta e platform pa e younger generation, right? Sigur, sí. Ah, sí, di kere ku sí. Of depende con young. Sí. Snapchat, Snapchat ta manera tiki mas young nos. Ainda Snapchat ta Humble, erg usá? Ainda? Ma- Snapchat is un. Mas ku TikTok? Ja. Mi no sa. Ah, no, e namo, e namo Mi no pa mi sa. si. Mi no sa. E namo, TikTok, TikTok ta. Pero ja, TikTok uno ta bay. E Uno ta cosa usa TikTok, mes bo ta cosa. haña eli tambe riba otro, bo ta haña riba Instagram. Ami Correcto. ami no tin TikTok, pero mi ta wak Bo ta wak TikTok riba Ami tambe. Facebook ku Instagram. Tur, tur mi chick ta bisa, mi ta mandi, mi ta mandi un TikTok, pero mi mandi via YouTube. Pasobra mi ta, mi ta wak riba YouTube. I, i eigenlijk e reelnan ku Instagram a introduci awo ta basicamente Es- es de hopi Manera un- similar yeah, ku TikTok. yeah, yeah. Ok. Ah, Denzel, kiko ta e superpower ku bo ta desea di possess? Wow, biba pa semper i e hendenan rond di mi. Sa, keda ku nan pa semper. Wow. Sa. Ok. Steven, last question. Den un guera entre Superman i Aquaman, ken lo gana? Ah, bo sa kon importante kos na guitar, no? Ay, Ashi, pa ki bo ta hasi mi preguntanan moeilijk? Dikon? Concho, un papia di drum, no? I don't know. Ya, mi lo bisa Aquaman. How come? Sa, mi sa si Superman por hala rosé bo yawa, no? Good point. Sa, sa. No sa ever wak un movie ku Superman bou awa, Pesei by the mi, way? esei mi ta pensando. Sempre lo bin Oh. bek ariba. Bo ta corda den, den esun ke Tin la un muri? di nan ke la, el a El a- bo ta corda la resucita. muri, la He kai boy- comes from water, toch? Ah, la, aha. Sa, bueno. Dus Aquaman? Right answer. Aquaman. Ok. Hey, ku 20 fast fact questions, asina un tiki mas di boso. Yes. I mas skucha ku bo ta un guy hopi structured. Mi ta hasi mi best. Ok. Mi ta hasi mi best. Interesting. Awor e ultimo pregunta ei ku Denzel a bisa bo bo suppose di sa, bo ta un fan di. Not really, to be honest. No, Ok. e no ta p'e motibu ei, ta mas manera nos semper ta papia di kosnan random. Ok. Ja. No guys, mi mi echt ta ta tin un kombersashon hopi plasentero ku boso, hopi insightful. Mi ke felisitá boso pa E manera ku boso ta, e manera ku boso ta pensa i p'e kurashi ku boso tin pa hasi loke ku boso ta hasiendo. Mi ta atmirá ku te asta asina leu boso a bai di di buska pasá kompania na un petishon pa haya finansiamentu òf kofinansiamentu. Hopi nice. Ta algu ku ami mes ta deseá di wak hopi mas di nos koleganan hasi, step up kontinuamente i purba desaroyá nos abilidatnan mas i keda krese komo komo kreativo. I mi ke desea boso hopi éxito pa dia dieseis i ohalá ku ora ku e anochi ei kuminsá nos tur por ta asina kontento di di sa ku e sala ei ta yen yen. Ku tur hende buska nan karchi pa asina nan. Ora bo pone algu pa mi? Si? Ful abou? Mi no ta wak. No, mi no ta wak. Ah, ok. Sí, mas comentario. Imagina bo. Un di nan, un di nan cu a gana e ticketnan ke paga p'e, p'e duna sosten. So, um, No, danki. No, danki. Ah, nice. Danki, Um, Mr. pero, pero berdad na, na, um, Oh, Tur ma, esnan. ma hasi algo, ma hasi algo, ma hasi algo. E ticket ei ku e persona no a tuma for nos ku ke kumpa, nos ta nos ta bai regal'é na un studiante na Arubaanse Muziekschool pa nan bin wak e konsierto. Awesome. Alright, ban hasi. Alright. Ok. Pero mi ta manda boso nan number tòg, Sí, pa boso sí, tin sí, kontakto sí, ku nan. sí, sí. I mi ke gradisí boso boso pa akompañá nos durante e rato aki pa brinda sosten, pa bringa brinda apoyo na e dos hóbennan aki. I den tur loke ku ku boso proponé pa hasi den den boso bida, di bèrdat mi ta spera ku boso konosé éksito so. I kualkier desafio ku boso topa, mi ta basta sigur ku boso lo sa kon pa surpasá e desafio ei i sigui krese komo hende. Dus un biaha mas pabien, pero mas ku pabien, hopi éksito ku tur loke boso ta Thank you, hasiendo. thank you. No, hopi danki na abo, Edwin. Mi ta duna boso e oportunidat un biaha mas pa invitá komunidat. Pa te dia dieseis den Cas di Cultura. Wel, dia dieseis di april 2022, Cas di Cultura, shete or di anochi te ku nuebe or. Bo por bin. No, sorry, mi kier pa bo bin. Ta bai di bon No, muziek. no, no, bo mester bin. Ok, sorry, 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 mi kier ta ta lief. Bon muziek, nos ta bai hasi esaki dor di trese boso den nos mundu kon nos ta wak muziek ku e ayudo di grandenan ku ta yudando nos. Y ya despues di esey tambe nos tin nos after party cu si bo kier papia cu nos mes of cu un otro musico cu bo a gusta bo por pasa sowiso y bo no bo no lo arepenti e decision di a bin. Sigur. Abo? Sigur cu si. El a bisa tuko? Si, no, definitely. El a bisa tuko. Pero mi ta bibi centro hopi. Dia dieseis, dia dieseis di april wak por bo ta na Casa di Cultura shete ora piam net nos ta cuminsa. Net, shete ora piam net. Net. Shete ora pa nuebe ora nos ta bay tin e concierto y nuebe ora en adelante nos after party na Cuba's Cooking. Dus wak pa bo ta y busca bo ticket. Solamente 35 florin, 20 dollar. Bo ta haya hopi mas di locual bo a paga. Dus um, yega, wak pa bo ta y. Thanks a lot guys. Danki. Succes. Danki na bo Edjin. Sta Ah, aprecia bo. y no, sigur. Todo hopi leuk. Conta Todo cu nos. hopi leuk, Ta great. yes. Conta cu nos support ora bo tin mester di dje. I na abo ku akompañá nos awenochi, hopi danki un bia mas pa akompañá nos durante e programa aki. Un programa hopi fun ku nos a haya konosé un tiki mas di serka di Steven Diaz i Denzel Tromp, hóbennan ku hopi talento, hopi kreatividat, pero ku kurashi i vishon tambe pa logra nan metanan. Mi ke deseá bo un felis djaranson anochi. Nos ta topa otro siman den un otro edishon di Na Kas ku Edjean. Y un biaha mas, danki pa support nos artistanan, danki pa yuda nos sinti inspira y motiva. Y mane cu ya nan invita bo, mi tambe ta invita bo pa por tey den Cas di Cultura dia 16 di april pa disfruta di e tremendo concierto tropical. Feliz anochi, tur cos bon, un brasa grandi pa bo. Take care.